Pernah dilarang minum air dari kulkas karena katanya bisa bikin batuk? Banyak orang yang percaya, tapi apakah itu benar? Yuk, mari kita cek. Faktanya, minum air dingin tidak secara langsung menyebabkan batuk. Batuk biasanya muncul karena infeksi virus, iritasi tenggorokan, atau alergi, bukan karena suhu air. Tapi, air dingin bisa memicu tenggorokan terasa tidak nyaman pada sebagian orang, terutama yang sedang flu, radang, atau punya sensitivitas di saluran pernapasan. Akibatnya, bisa muncul batuk atau rasa gatal. Kesimpulannya, air dingin dari kulkas tidak menyebabkan batuk pada orang sehat. Tapi kalau lagi sakit tenggorokan, lebih baik hindari dulu biar cepat pulih. Sampai jumpa di video berikutnya dari Historia Veritas.